Well, this is me going to Saint Mary on a bus. And mi deh a drink mi beer. Okay? Because mi stomach nuh feel too good. So mi a try drink one beer. Oh, God. A tell yuh seh pain all over di body, and mi stomach nuh feel good at all. I wonder if anybody inna di bus have any Pepsi, any Andrews, anything can gi mi, 'cause dis a beer nuh look like it a work out. Anybody inna di bus have anything can gi mi fi drink? Mi stomach nuh feel too good. Mi nuh feel it good at all, at all, at all. Ooh. Driver, hold on deh, hold on deh, driver, hold on. Woi, woi, hold on deh, driver. Oh, gosh. I tell yuh. Woo. Oh, good Lord, help mi, Jesus. Eee. I tell yuh seh when yuh a go out, yuh have it on good, yuh know. Mi a tell yuh seh it's a good thing mi did have one plastic bag inna mi bag yah, because mi nuh know how mi woulda manage, because mi a tell yuh seh no way no outa door deh fi use, mi a tell yuh. I hope to God nobody nuh smell di mess inna di bag yah, yuh know, man, by time mi fi reach a Port Maria. Oh, God Almighty, mi a tell yuh seh, bwoy, a dat's why yuh fi have yuh own vehicle, yuh know, man. Because mi cyaan bother wid di bus business at all, at all deh. Alright deh, driver deh, hold on deh, hold on deh, mi reach mi stop. Because mi a tell yuh seh, nah, di bus dis a up and down wid mi, so mi a tell yuh seh, bwoy, oh God, man.